Bawipa thluachuah in pe hna seh. Kan van i timtuah lengmang i ruah kan thiam ko. Hla an van saknak kha si ve tikah khan keimah ka ta kha ai peh ci a thiam lo. Ka ta kha an ta kan ṭhial tikah program tlawmpal te computer system ai lawh lo caah khan a vaivuan le a zarhpi ni bi khan ka chim ah khan ka chuah kho ti lo caah khan keimah computer kan tuah ve mi si caah khan a ruahzia kan thiam ko ti kha chim ka duh. Kha si cun Pathian bia in kan thawk ko lai. Upa lungfim lawng te kan si le ruahset ban tein hika hmun cawng hna usih ti kha chim ka duh. Tuzan cu khikhi lamkaltu cauk pariat 26 in 28 karlak khi si le Hakha Baibal le Mirang Baibal nan rel ahcun a tlangpi a tarmi cu Philip le Ethiopia bawipa kong ti si. Asinain ka rel tikah keimah nih hiti deuh hin a si awk a si tiah ka ti i Pathian nih hnakkar a tenhmi pa tiah ka thlen. Baibal ah cun ka thleng lo nain keimah nih ka thinlung ka rel tikah khan ka thlen. Cucaah cun Pathian nih hnakkar a tenh tiah ka ruah i cucu kan van rel ta tuah hna la, kan dihlak kan mu Baibal ca kan van rel ta tuah hna la. One, two, three, go. Bawipa vancungmi pakhat nih Philip cu a thawh i, I tim law thlanglei ah vung kal law Jerusalem in Gaza ah a kalmi lam ah khan vung kal tuah, tiah a ti. Cu lam cu an hmang ti lo. Cucaah Filip cu a kal. Cu lio ah cun Ethiopia mi tilditmi pakhat an khua lei a tlungmi a rak um. Cu pa cu bawi upa pakhat a si i Ethiopia siangpahrangnu tangka bawi a si. Filip hi kha khatiang kha si. A zapi te ka ṭial cu a sau tuk lai ka ti caah a si le. Zei ruang ah dah Pathian hnakkar tenhmi tiah tlang ka but ka ti si ahcun khi cung te ah khin rel lomi a hung ummi cu Philip cu Samaria khua ah crusade kan ti lai ti tuchan holh cun cawnpiaknak an neih cuahmah i an hlawh a tling taktak a ti. Cuti an hlawh a tling cuahmah lio ahcun Pathian nih a kan chimhmi cu Philip mah kha kaltak rih law zohhmanh Jerusalem in Gaza lei kalnak lam Baibal kha van rel u. Cu lam cu an hmang ti lo ti Baibal na ṭial fawn lai. Ahohmanh nih an theih lomi lam hlun ah amah te lawng khual a tlawngmi Bawipa um le vong kal law Pathian bia vong cawnpiak a ti. Cucaah Pathian nih hngak a tenh bak ti kha lang caw. Samaria timi cu Jesuh Khrih ṭuan lio hin Samaria, Judea, Galilee timi cu straight lawng te pine an si, pine capital bak a si. Minung tampi a cawnpiak lio, an hlawh a tling taktak lio ah khan amah te lawng lam ṭhin a kalmi Pathian nih a van fial i a kaltak, a kaltermi khi a sullam cu zei a si ti ahcun Pathian in hnak ka rak mi si. Hallelujah. Zahan ah kan chim cang Bawipa na bia cu ka ke ca mei in ka lam ca ceunak Pathian bia cu amah kong khi si lo. Hiti bantuk kan um ve ko ahcun Bawipa nih an hnak kar tenh la hih ti ka tuzan chim ka duh i aw. Kan grammar CDC kan lamhruaitu kan GPS a si le hiti bantuk in khual na rak tlawn ve ahcun Pathian nih hnak kar an tenh lai. Pathian cu chim hlah maw minung thil ti kho deuh in hnak kar tenh hmanh kan duh tuk caw. Ti kho cu chim hlah zapi sawm hmanh in van uar hlei mi van upat deuh i van hnak kar tenh deuh mi si cu kan duh tuk cu. Atu cu vei khi an cozah pi a rawk cang le ruahnak phun dang pi zong tampi um sual puh tong zong um. Henry Van Thio ko mu Vice President a rak ṭuan lio ah khan kan i tong ah ka chimmi cu Laitlang kha tlung le khua pakhat nih khan hong kan tang pah sian ti le lakphak kan sau le ka chan kha ai det tuk le ka tang manh lo le an i ngaihchia tuk. Minung pakhat hmanh nih van tan pah lo khi hnakkar tenh lo an ruat si. Cu chungah cun mah mipa hi Bawipa nih Philip Samaria khuapi ah crusade na tuah nawng min ngaingai mi tampi zong an ngai tuzan zong an pum ko lai nain mu a biapi tuk mi khi vong kal tuah. Bawipa nih hnakkar a tenh. Hallelujah. Cu nun cu kan van zoh hna la le Pathian hnakkar tenh duhmi nih si kan si ahcun hi ti bantuk in kan nung hna lai mu ti kha ka van in sawmmi hna si. Ka fale van nek hmanh u. A pakhatnak ah zeiruang ah dah mah mipa cu Pathian nih cun crusade khuapi a tuah cuahmah mi pa cu kal cang timi pakhat te ahohmanh nih theih ti lo nak lam ṭhing ah a kalter hnawh kan ti si ahcun number one ah Pathian biakinn a tlaihchan mi pa si. Kha Bible ca ka hrilhfiah ning te nan i cawn la maw? I cawn hna seh ka ti ca tutan ti te ka chim hna za dang kan theng zong ka chim lo so pastor nan um lo e kan in veh kho hna lo lam nai deuh kha sio sala lam tan tin hrawng mu Turkey hrawng rak si u kan kan in veh lengmang hna hnga nain a hla tuk ve ṭung le ka Bible hrilhfiah ning te zong kan i cawng. Bible ca nan rel bang khan atu nai kan relmi an khin a si kha mah mi pa cu ramdang in Jerusalem ah Pathian a hung bia le a kir lei a si a timi nih langhtermi cu mah mi pa Pathian nih hnakkar a tenmi a ruang cu biakinn a tlaihchan cu. Hallelujah. Biakinn le Pathian ai ṭhen kho lo cu. Judah mi Pathian minung pawl hla an phuahmi khi rel hmanh u. Maw Jerusalem nangmah kan philh ahcun ka lei ka dang i lanh ka kutpi car seh tiah chiat an i serh khi Jerusalem ah an ngeih. Bawipa hme ai ṭhen kho lo cu. Bawipa ngaimi nih Jerusalem zeicahtiah Pathian in nan ka biak lai tinak hmun. Cucaah cun maw Biakinn le kan Pathian hi ai ṭhen kho lo cu. Lamkaltu pawl hi pum hlah an rak ti hna le dakaw atu Rom zong zoh ka duh tuk Catacomb timi nih thingtang lungkua tang an i pumhnak kha thaizing khi tu Pathian nih a ka damter ahcun kan kal hna lai hi. Zei ruangah rak i pum hlah kan in thah hna lai an ti le dakaw thingtang lungtang ah thih nun ris bak an i pum cu zumtu nun le biakinn ai ṭhen kho lo mi si. Number one, rak philh hlah ka fal zong rak philh bak lo. Pathian hnakkar tenmi si duh ahcun Hallelujah. Bawipa nih a har tukmi kan hal sala mu kan nih hna kan tlinh la lo cu. Mirang holh thiam hna tang ka nei hna khuaruat kho mafim mi dawh hna si hna selaw ka qualify ti lai lo nain Pathian nih hin zapi santlai lo te zong nih fawi te neih khawh ding khan kan tuah piak si. Kan Pathian a ṭha tuk te. Hnakkar tenh ding zei pipa khi demand an halmi si lo. Biakinn a tlaihchan za hin. Hallelujah. A ra ko cu. A biakinn tlaihchan in zoh hmanh a sining le dirhmun tiah ka van ṭial i ai manh lo taktak mi si. Zeitin thlan na theih ka ti u? Bible ca nan rel tikah khin nan rel lai kha. A cunglei kha zei si ti kha Ethiopia siangpahrang nu tangka keng a si ti cu. Hlanlio cu siangpahrang a si le Ethiopia cu ram a si le ram ram khat i finance minister a si tinak si cu tuchan holh cun aw bandaji vuanci si. Ai manh lai lo ning hi a mak lai. A rian a tam ning hi a mak la cu. Mah khua ka ruat le kanmah pawl hna kai manh lo le kai pum kho lo ti. Pathian hmai ka khap bak. Mah ca cun kan Khrihfabu cu Khrihfa ka si, pumh ka duh caah kai manh ti lo a dang kha cu nan ti hna la ka ti. Hallelujah. Cuti cu zul ko usih. Pathian nih kan tuah khawhmi awt ko usih. Zei a pennak le a dinnak kawl hmasa ti zong khi khuika dah kan va kawl lai? No, Oslo mas ka beng ka ma no. A chim duh taktak mi cu Pathian program neihmi paoh number pakhatnak a chiah a si. Hallelujah. Manh ruang a si ahcun te Pathian zong ai lawm hlei lo cu. Man lo taktak i cu bu i van tuahmi cu dahawh Pathian tlaihchan si caah Bawipa nih sunparnak co seh. Ka thil caan ah ka chim maw ka chim rua lo te. Job le ai ka chim ko. Pathian nih hin Job khi ka mi mipa Job khi na zoh a nun khi na zoh bal maw ti le Satan na leh bak ah Job tham cu a lak ka nan biak ṭung lo an tlaihchan i tlaihchan awk na tlak ca an tlaihchan mi si lo thluachuah tam tuk in na pek i kawl holh cu lat na ṭhu le bribery na pek i thluachuah tampi na kul caah kan biak ko ti Pathian ai fah sak bak mah khi Pathian le Job an Pathian le Satan an elnak a si. Job nih an biakmi cu thluachuah na pek ruang a si. Pathian nih si lo biak tlak ka si caah ka biakmi a si. A neihchiah tong hmanh a ka kal tak le kal tak lo a ti. Manh ruang Pathian biak cu manh ruang sawsawh a si. Manh cam tu cu rili kam kal tluk a si. A poi ka ti lo nain maw Chim duhmi cu i manh lo zongah first priority pennak le dinnak number one chia cang. Hallelujah. Pathian nih a har tukmi kan hal lo eh. A harmi kan hal sila kan nih cu kan tlinh lai lo cu. Kan tuah khawhmi kan tuah lai Pathian sin kan i tong lai cu. Zahan zan kan chim kha Moses le nu nih Thasit bawm te a fenter lio siangpahrang an phan lai ti a thei bak lo. Bawipa ka tuah khomi ka tuah ti lo. Hi tiang lawng ka tuah khomi si. Cu pin cu nangmah ka si ko seh ti van ṭial hi te. Zaphang Bible ca ka rel maw vikhat te kan i tong le chim cawk si lo e. Moses kong ka rel hna ka ngaihchia tuk mi ka lung li leng tuk mi cu mah khalei Nile tiva cu an fale paoh an ruak an hlonhnak hna si le Hebrew nu pawl nih an fapale hna an hlonhnak si cu an zoh ngam lo. Hebru mi ruak a fimtu tiva bak kha Mosia cu cu tiva cun siangpahrang in a phan cu. Pathian caan a si kho lomi zeihmanh um lo. A si kho lomi zeihmanh um lo. Kanmah lei nih Pathian nih demand a kan halmi mi te kha kan tuah khawh chung kan tuah ding si. Mah mi pa Samaria cu tuk minung a thawng i crusade nei ko mi ka rel bak in ziang e. Samaria crusade nei mah mi pa cu lam ṭhing amah lawng va kal ko le Pathian zei me ruang ha ka ti ka van rel bak ka ti. Ehe! Ramdang bak in hei finance minister si bu Pathian hong biak i ai man lo tuk la. David hna ka member se salo siangpahrang kai man lo cu ti an mong mi mu siangpahrang ram pumpi tlai mi um ko ti ding sanan Thangṭhatnak hla a ṭial bikmi cu David si cu. Ro kan i manh lo ti hna ning zak si khua ding mu. Ram pumpuluk hruaitu pa i Pathian thangṭhatnak hla ṭial ding ai manh i a lam ding ai manh i kan nih te nak hin ṭhut ko kai manh lo. Keimah hmanh ka hleng kho la lo. Pathian chim lo, Pathian Pathian cu zum la lo ka so. Keimah hmanh kan bei sing ti lo cu. A pahnihnak ah hmanh finance minister si ai manh lo tuk. A pathumnak ah khin Ethiopia ram na ra ti lem ramdang a si le tuchan hin Ethiopia cu um ko i Jerusalem cu um ko le hlanlio zalam zulhmi an hei tah tikah a tlawm bik kilometer 1000 a si lai. Kilometer 1000 tiang in Atu motor mong cu nai pakhat Australia zan kan mong i an nih cu rang leng te na si fawn. A sak sak bak an hong rau ko la. Ai manh maw manh bak hla. Ai hla maw hla e ramdang mi hong fuh le hi. Cu bantuk Pathian minung cu Pathian i seher lo in um kho ti hna lo caw. Hallelujah. Hallelujah. Ramdang in i manh lo nang bu in zeidang vialte kaltak in Pathian number one a hung chiami pa he zeitin he Pathian nih na karter lo um bal hnga. Cucaah maw Pathian kan biak lai tiah kan timi zeihmanh in dawn kho hna la ti ka duh ngai. Dam lo sual maw? Ai laklawh tuk ni maw hmanh ah khin maw va si kho seh law Pathian biak number one a si. Hika hin zeitik kan i pum Nazareth Khrihfabu cu ka chimh tuk cang hna. Nazareth Khrihfabu cu niruk ni papoh zan nazi paruk le cheu zarhpini papoh chun nazi pakhat ah Pathian he kan i tong lai ti appointment kan lak dih cang hna kha mu Nazareth member pawl ka ti hna lai an ngamh ti lo. Pathian he kan i tong hna lai tiah mah kha caan te kha appointment kum khat chung kan lak ciami hna si le Bawipa sin a ra ko. Nan fa nan cawnpiak kho lo maw? Pathian sin hong hruai ko. Ngakchia zong ra ko seh. A ṭha bu zong ra ko seh. Nan pa he nan i sik bu zong ra ko. Na hawi he nan i sik bu zong ra ko. Nan thi bu zong ra ko. Cu bantuk ca ko me Pathian cu kan herh cu. Hallelujah. Tlamtlin ruang man ruang a si bak lo hi. Pathian a si ruang ah kan kal a hau. Hallelujah. Sau deuh hong kan chim ko nan ti chim ko hna ning maw? Johan paruk khi rel law India ka tlun ka ka lung a fiang ngaimi cu Jesuh an kawl. Nizan ti nih rethei mi le thilrit mi na ka sin a ra u. An van kawl la a tlau tak hna la rili ral a kal ti. Peter lungpiang ti lo lo. Saya sia nih kan rak um ko an in kawl la ti nain ka ruah le ai dawh nak kan an tial a sullam cu zei he na ruah nizan ah rethei mi ka thilrit nih ka sin a rau na ti atu an in kawl vial lo te na zam tak na zei ma na na cang hei ti ding bak khan la Jesuh na leh na cu rel Johan paruk chungah khan Hi hna pawl an ka kawl hi changreu puar lak an ka dangh hna ca a si. Zei a sullam? Hi hna pawl nih Pathian an ka biakmi cu An paw ka pek hna caah a si. Ka chimmi zungzal an duhnak an duh caah a si lo ti. Cucaah cun Pathian hi thluachuah ruang le manh ruang te hna tuah ahcun Bawipa an zam tak lai. A zam cu. Peter a lau tuk le voikhat lawng mi pan kan zulh la ti le luchiahnak ka nei lo ti le tawi tete in maw saupi ka ton a har tuk. Peter a lau le si lo ma kan si ni la kan hung zul ṭung le nupi le fale kal tak le upa pi ti le a va fuh le Bawipa na ti dan khan zeihmanh nan hmu la lo ti cu ma si ko ti le Peter a si lo. Keimah ruangah a ti. Changreu ruangah a si ti lo. I manh ruangah a si ti lo. Tlamtlin ruangah a si ti lo. Keimah ruangah nupi fa inn lo a kal takmi cu zeiti kha? Vawlei cungah lei zakhat a hmuh lai i vancung a zungzal hmun ah hmuh chih lai. Bawipa nih sunparnak co seh. A ṭha tuk cu. Mah ca cu ka rak i piang tuk lai Pathian zulh dang he nan i palh ahcun a pahnih sung. Tlaih fuh ahcun vawlei thluachuah he van thluachuah he hmu si. Ka hmu cu nan hmu ve cio ko cu. Santlai lo bikmi hna Pathian thawngṭha ka chim men zeitluk vel a si maw? Ah, sa tuk ka chim sual lai. Meng thong hra hla bak an cucaah cun hika hrawnghrang khika men ka ti ai hlat ngai mi nih thleng ngan an ti ka ka ruah cun. Kan nih khua phat ahcun kilometer 100 hrawng a ummi kha cu lam ngai ti kan ruah ko la. Motor kan nei cang le tluangram hrawng i kan rak i pumh. Ruah su Ceylon hna kan chim. Atu tham cu motor chung pe kan rak lut cu zeihmanh nih ka dawn hlah seh. Zeihmanh nih ka dawn hlah seh. Ka ngaihchia deuh caan ah hmaichia deuh ka ṭhu ko lai. Ka zawt deuh caan ah hmaichia deuh ka ṭhu ko lai. Bawipa he kai tong lai tiah chan nih appointment an lak cangmi cu tlolh hlah ning ka ti. Mah Bawipa na zei ruang na ka rat ramdang in man lo bu bak in number one hong chia na rami cu Bawipa nih cu zeitin a dawt la lo. Hallelujah. Pathian thak ka cu nan duh tuk ko la cu a lam te cu na bia cu na ke ca mei in na ke ca mei in si na lam rak si seh. A pahnihnak hmanh ah maw mah pa hi maw Pathian duh ning ah nun ka ti. A pahnihnak hmanh ah biakinn ah thleidannak a tong fawn. Mah mipa khi Ethiopia mi cu Hebrew mi si ti lo. Bible commentary pawl kan zoh. Anmah zong an ti le ramdang finance minister tiang a ṭuan kho. Daniel te hna bantuk prophet minthang a si fawn lo le mah mipa hi Gentile mi si ko an ti. Gentile mi biakinn a ram in tam ai cu Cornelius hna thla cam lengmang le vancungmi nih va fuh ti si ko kho. An rat lengmang ca Gentile mi luhnak khaan timi um kho. Gentile courts timi an biakinn ah Gentile mi luh khawhnak hmun te um cu zei ruang an va Judah biaknak a rak dir mi an tampi cu. Cucaah cun mah tlangbawi pa miropi pa kha biakinn eh na hung cang maw tu hna cang na hung i pum le kan i lawm hi kan ti hna aw Nazareth cu ti ti hna lo cu khi khin an ruah taktak sual la lang a ṭha anmah tu i lawk ding si biakinn an rak khawhmi kha ti na capo hna le maw ai chim duhmi cu biakinn hmun ka ṭha te chawnh kan i chawnh ding kan rian a si kanmah kanmah kan si Pathian a hawikom kan si miphun kan kan si asinain a biapi bikmi cu Pathian a si ruang kan ratnak kha dawn bak hlah seh ti ka duhnak aw mah mi pa hi Gentile mi si caah khan biakinn ah khan ṭhutdan pek zong a tong la lo le a luh khawh dik te biakinn chung si lo Gentile mi luhnak Gentile court timi tiang lawng a lut kho. Mah bantuk pawl cu Gentile mi chung luh cu tha a si. Bible zoh u, lamkaltu 21 28 khi ka rel hmanh lai. Paul zong kha tha an timhnak a vui khatnak kha Timothy a van i luhpimi kha a cuarpar ai tan rua lo ti an ruah caah a sual ti an timi zong bang ka lai. Hi pa hi Paul khi Paul hi Israel mi nih le hi biaknak ralchanh hin mi cawnpiaktu a si. Cun atu hi hi biakinn chungah hin Jentail mi hna hmanh kha a luhpi hna i a thurhhnawmh cang. Paul hi taza kan cuai lai, kan vuak kan den cang lai, a ruang cu Jentail mi kha a luhpi hna. Cucaah cun tlangbawipa ramdang mi minak si ding Ethiopia cu Bawipa bia biakinn a hawn ah ṭhutdan pek ti zong a tong la lo. Mithmai khan dawn ti zong khi a tong lo. Gentle court ti tiang khi a lut i Cungnung Pathian tiah a hung biami pa dah si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Cucaah cun ti a mak tuk ee biakinn kan rat mi hi a ruang a um awk si lo. Mah cucun cu ruang kha ruang ka ra lo ti Hi Pathian a biami hi na thi la, hi na biak ahcun na thi la, ka bia ti lo na ti cu you can go. Just go. An rak tlaih hna in maw? Jesuh hi ka biak ko lai na ti si ahcun na thi lai. Ka bia ti lo na ti cu just go. Va lawi na ka pi le fale zaleng tein vun tiah lamkaltu pawl an ti hna hin kei cu ka phopian kho la lo thi ko ning an rak ti caan ṭha mi na si. Cucaah cun biakinn kan ratmi hi a ruang a um lo. A um awk si. Pathian a si ruangah khan ṭhutdan pek a um lo zongah ka ruah ning in welcome a si lo zongah ka duh ning a si lo zongah khan ka rat awk a si. Atu hi Khrihfabu cu thling lo tu le na pastor hna langpar ka hong kan cawnpiak hna i hmurka thar ka si la siapa kan pastor si sama kan i nuam lan ti la pui hna le nan i nuam hlei la lo. Thaizing khi tu kha mai cang ru nan ka ti ko lai. Minung tam cu kha si cu kan tling lo viar. Zei hi dan ti nan thei maw theologian pawl nih kan i lo dih ko ee. Cu belte tu cu mu pastor te cu a rawlṭammi kutdok pa nih a hawipa rawlṭammi kutdok pa changreu umnak a chimtu bantuk ka si. Keimah zong khamhtu ka herh, Jesuh vel ka herh. Misual pa zong a herh ve. Misual pa cu changreu nunnak changreu umnak a thei lo caah khan kutdok ve a theimi pa nih a hawipa kutdok kha ka kawi na pawṭam ti hlah mu khika ah khin changreu a laka te an ṭhen hna ti chim tluk khi kan si ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan tling lo, nan biaknak cio, nan Khrihfabu cio na tling lo. Sihmanhsehlaw kha ruangah khan si loin cungnung bik Pathian tawn ah kan rat ding a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawnkhamtu te hna cu Kawl ah cun tam tuk cu. Joel ning nih a ka chimhmi cu muko catial thiam tuk ka muko ca ka tial piak lengmang caah khan atu Australia ka phanh ka tial ti lo kum 14 hnu ma cu hlan ka to cu man ka tial piak. Atu zong ka fial lengmang ko ka tial kho bak lo. Nikum ah cauk pahnih ka chuah ter la. Ka u na cauk ka chuah hnu cu muko na tial cang la ti la ka tial kho rih fawn hoi la. Lungchuak lo mi tial hau le ka ti. Ka lungchuak mi te hi tial ning la a tha lo la tu lio te cu ka ti. Cusi kan um. Chim duhmi cu mah ka chim bal ve cu. Sontar lam mi nih cu khin a chim le an khuapa pakhat kha a tha thu pa mi um le ti. Nupi nei ka si la lo va kal te pul nan fial le va kal le an khua hau ka phan la lai keng nih lam a tan mi mu le tu chun cu na ngei ma kong bu ve ka dau tha lo lai keng nih lam a phiat ti. A hung tlung. Thaizing rul an hmuh. A hung tlung a chung le an thinhang tuk cu a lo kal ma cu rul ka hmuh la. Kan na mai a ṭha lo ti kir lo ma thaizing na kal lo cu kan i ṭhen la ti kan phan ti. Thaizing vai tho le rul zong um ti lo. Tlai deuh va kal le sa chia rul zong um ti lo. An ṭhawl dih cang hna la mi tathu lo kal ca. Zeihmanh dawn tu ne lo thlam a va phan put te. Thla ai ruat lo. Vui dang cu laikeng um lo, rul um. Rul um lo le sangar hna um le tutan zeihmanh um lomi a ṭha la lo te tlung ko. Dawnkhantu um lo zongah khan a kian duhmi nih a um lo zongah cun midang um tawnmi um lo mi hi ai mah a lo. Tuchun hi ka dau ṭha lo ti la kir hoi lan nu he na ṭhen pha hi ti le a sem a salo kei thei lo. Dawnkhantu timi Pathian ram kan kal ah Satan nih a kan tei cu. Dawnkhannak sottat a cawngpiah cheh na neih peng ahcun na ca ready bak na cawngpiah cheh ko. Vuikhat van fum hman lo, zei ruang ah ti hman lo, cu ruang ti ding te khi na nei la. Hmaizarh cu a ṭha chinchin. A ṭha chinchin cu ka theih tuk cu. Pastor kum 30 reng lo, Bawipa vel thawng an sang Pathian sal lak sal tlai lo bik ning ka ṭuan cang le ka theih tuk cu. Cu ruang thla ka cam lo. Cu ruang a cheu cheu ka pe lo. A ṭha a ṭha khan a ṭha deuhmi cawngpi a cheh ka ra thluahmah ko la. Hallelujah. Cucaah cun zeihmanh i donter ding a si lo. Hallelujah. Hallelujah. Thlantlang lam ah cun mi he pastor te hmuh thiam lo zong khan thinhang a bei zong khan thinhang le biakinn kan ra lo an timi khi maw a si lo. Sau tuk ka chimh sual la ka chok la. Noah Noah ka hei ti ko khi Jonah si ma khi. Jonah khi Tarsis lei a kal timi khi Bible ka rel ti ka lai tuah ka ka tuak cu minung an si ve cu. Hlan lio kum thong hnih kum thong thum lio hrawng a rak simi Thlantlang Hakha lamang cu thongkhat zakua sawmkua le kum hnih Rengkun Bible siang kai kai thawh le Hakha in Rengkun lei a kalmi mawṭaw khi zarhkhat ah pakhat te lawng hna. Mah cu lio kum thong thum a luan ciami zawn ah Nineveh le vong kal a ti in kal loin Tarsis lei a kal ding lawng a rak um celngel mi khi Bible ca ka rel bak Pathian nih ka lungthin chung a fiannak a van ka pekmi cu zohhmanh. Bawipa sinah zaam nai timh paohpaoh ahcun na zaamnak ding lawng Satan na ready na chiah peng ti bantuk ka thinlung a lang. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka kan ol tuah la mu nan ngai manh lo sual la. Zei ruang na khat a rak ṭhangcho lo lio mi ah khan lawng kha ready in a rak um khawh ti ahcun Bawipa nih ka van rel bak kan zoh hmanh. Nineveh lei kal kan ti nak lei lam kal lo in ka dang zam na duh paoh ahcun na ralpa Satan nih lawng ready nan chiah piak pang. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun dawnkhantu kan kawl ding a si. Mah mipa hi biakinn a phanh tikah cong lawng a tong lo. Lengte a ṭhu ko lai. Pathian kan zumh. Nangmah nawl siseh. Bawipa nih a ka tenh tuk cang cu. A thong kua thong rak crusade tuahmi zawn hmanh a ruat kho ti lo hi zawn te cun maw kal tak hna. Damascus ki Gaza lei kalmi lam vong kal khi. Bible ca kha rel u. A ṭih cia khawh ne cu lam cu ahohmanh an zul ti lo ti le. Khualtlung zong an hmu pah lo. Amah te lawng bak in a kalmi kha Pathian nih khi ka si herh tuk. Hallelujah! Kha fa kan nek mana. Sa tu kan chim hna la la poi la te ko u sum ton ha. Kha mah mi pa kha hi a thlau hi a thlau hi a thlau ka fale. Eh Christian ke. Mah mi pa kha biakinn a tlaihchan sawh lawng khi si lo. Pathian bia a tlaihchanmi pa si. Hallelujah. Hallelujah. Biakinn tlaihchan sawh Pathian bia bak a tlaihchan zeicahtiah cun ti rangleng ai cit pah in Isaiah cauk kha a rel ti nu ai ṭial ko. Philip nih a va kal tikah khan Isaiah cauk a rel a ti. A relmi khuika zawn kha si. Nazareth Khrihfabu ka ti dan hna ahcun hi tluk nan theih lo bu hi tluk zumtu ṭha nan si ni Anih cu thah awk an hruaimi ka si ti pawl kha chim le anih cu thah awk an kalpimi tuhme awk an kalpimi bantuk ka si timi Messiah a thih lainak kong kha a rel le Messiah an tuknak vual in kan dam i a inmi dangdang a luatnak kan hmuh timi zawn a phanh lio bak kha a relmi a si. Van rel atu cu rel hlah nan lawi ti van rel te man maw. Mah cucu Isaiah a ngan pali zat a si. Kan hal ti hna la live live nih kan hmuh la. Isaiah a ngan 53 a si. Bible ca kha hitin theih ding a si. Cauk hi uk 66 a um. Isaiah hi a ngan 66 a um. Isaiah cauk 66 ah 53 tiang a phanh cang caah hin teirial ti khual lam a relmi pa si a lang cu. Hallelujah! Cucaah cu mah mi pa hi ah ramdang man lo ngang in a hla taktak in Gentile mi chumtual tiang lawng kal khomi Bawipa nih a van si lawng a si loin a tlun kal pah khan Pathian bia kha rel a ti. Zeidah na ceih bik timi zeidah na duh bikmi si Nan ṭhut pum bak nan ceih ding nan duh bikmi si. Bible carel hi na lung a tho hrimhrim la lo. Cana zan heng hau cu. Bawipa na sunparnak co seh. Mah mipa Pathian in hakkartennak cu aw a hong biak lawng hmanh si lo. Lawipa in Bible ca rel. Bawipa na sunparnak co seh. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kam hnih har lam bantuk in a lam lo. Hrang lak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau i tonnak tiang Timote zong na ngakchiat lio in Cathiang kha hngalmi na si. Na hngalh bangin cu Cathiang nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawng an hmuhmi zumhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Timote zong khi tluk ral le sa lio ah ngakchia te nih zumtu hruaitu ṭha ai chuahnak khi a ruang Pathian bia a theih caah si cu. Cucaah cun tang ah ka ṭialmi ka bia tawi seh maw tam tuk ka chim caah khan India kum lio ah OM India News le tha 1990 kum sarih ah khin ka rak relmi te cu lukhuh ai khuhmi an sayapa kha Abraham, Isak, Jacob an nei dih ve cu. Mah cawnpiak ding in Bible ca an relter le a van rel thlu le piangthar. Pathian rian a ṭuan le mah mipa kong cu an hung ṭialnak a si. Biaram ah mu. Zum lotu hmanh nih hin hi a nungmi Pathian bia hi ṭha tein rel ahcun an nunnak thlen hna cu. Hallelujah. Hallelujah. Dawtmi Khrihfabu hna, Jesuh hrimhrim nih nangmah le keimah chim lo na Satan nih a tukforh lio Pathian bia an tuah tei cu. Pathian bia na theih lo ahcun zeitindah na tei khawh lai? Na huam bal la lo, asan nai suai bak hau cu. Nai suai bak hau. Ka fale Pathian nih ka ngaithiam seh, an ṭhalo tuk nan maw? High school an on hlan tiang every Saturday night ah biakinn pumhnak ka Bible can rel lai. Tu zong an rel peng ko lai. High school an on uni an kai hnu tu kan cun Australia cu zalennak a si. Anmah ram a si. Ngakchia caan bantuk an pek ti hna lo si. Atu khi a nau le pahnih khi every Saturday night pum an rel hrimhrim lai. An rel hrim lai. Kan leng kan chuah i kan vai an rel manh lo zong a ngah lo. A tawimi te na rel lai ti kha a ruang cu hi vawlei sualnak na khatmi an ka fale he Pathian bia dah ti lo ahcun a veng kho hna lo ti khi ka ṭih tuk i cucaah cun Pathian bia kan rel ding si. Na rel lai, na huam lai lo nain ka rel hrimhrim lai ti na pum he nai hrem lai cu. Hallelujah. Hallelujah. Zohhmanh mu a tang ah khan te five senses in hruaimi kan si ti khi nikum ah vawlei cung ah cauk minthang ngakchia pawl na rel te maw you can win timi ca ṭialmi pa khin a si lo Shakira nih a ṭialmi Think Like a Monk timi cauk America i New York Times bestseller nih kum a chuakmi kha mah nih ṭialmi cu minung hi five sense aa yung nga pa nih a kan hruaimi kan si ti so hnakhaw kan theih a ringpui le ei kan duh ti bantuk mi kan hmuh au ai dawh kan ti hna kan theih kan tonghnak kan pawṭamnak aa yung nga pa na kan hruaimi si te cucu hi tahchunh cu rangleng kha rang panga nih hruai bantuk mi rangleng kan si ti Aa yung nga pa nih kan hruai ti cu nan thei ko ti ko. Kan theihmi nih, kan tongmi nih, kan hmuhmi nih, kan program bangia nih khan aa yung nga pa hruaimi kan si le zei hi dah nan lungpian ding ka tahchunh ti ahcun rangleng kha rang panga nih hruai bantuk si. Nga aa yung kha rang ah tahchunh. Tuak hmanh u ti cu rang cu a chak bat lo in hruai in an hruaiter selaw A nakmi a pawṭam ah lamthlang a ṭum lai. A senmi a tihal ah horkuang a zuang lai i nai tinhnak hmun cu na chan chung na phan lai lo. Nai tinhnak hmun phanh khawh ding ahcun an hruaitu rang bangah kha nangmah nih conscious Bawipa nih an pekmi chiaṭha thinlung in a chak na barh lai na hruai lai. Hallelujah. Pathian rianṭuan hi thlarau nih kan lungthawh paoh kan tuahmi si lo cu. Paul zong nih ti cu thawngṭha chim zong kha a ṭhat pek, ṭhat lo pek, lungthawh pek, thawh lo pek, ai rem pek, rem lo pek nan chim awk si ti cu. Nan ka zum maw? Khrihfa nun i hnek nun si. I hnek nun si. Jesuh bak na chim. Sau ka chim ti lai lo Jesuh nih chim. Gethsemane dum ah Peter te pawl an duk thluahmah an mit ku tuk a lin. Zanṭim a si. Thlacam a kalpi hna. Na hngilh thluahmah. Zeiti hna kha kan hal hna lo ka thi kan hal sual lo nan mawh lo na ti lo cu. Tukforhnak nan lut cang lai hi cucaah i hne u la thla cam u. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh hrimhrim nih hin minung hi tukforhnak na tei tukmi si cah nai hnek dawh hau cang. Paul zong nih mi ka sawm hna, evangelist ka ṭuan thawngṭha ka chim le sawmtu keimah kha lanhtakmi ka si sual lai ka ti le ka pum hi ka ṭem i fek tein ko a duhnak paoh ka kalter lo. Ram cu a chak na tlaih lo ahcun duhnak pan hruai lai i nai timhmi na phanh lai lo. Cucaah cu zingka na thawhka ah cue ball an ti le cue ball tim cu billiard kha ka bal ko maw ngakchia maw upa kan thei lo sual ah maw bawlungpi an chiah kahmi khi a van kaptu a hram thawk tu khi cue ball ti si a hram donhtu tinak a si. Cucaah cu Mirang pawl an timi cu a hram donhtu ah na hung thawh bak ah mileng khan na hmuh hmasami ah khan Bible ca na chiah lai ti si. Sel ni ihnak khan ah nan ka zumh lo cu research an tuah le yekhe te ah khan van kau bak law na hmuhnak zawn ah a an chia i a tang dik thingthei chiami cu thingthei a thu la le a an ei dih le a si cu va ṭhe su. Cucaah cu kan innchung ah yekhe te ṭa phoihsi pung hin tin kan tuah. Ngakchia nih an kau i an hmuh khawhnak zawn ah soft drink kha um ah a lem tuk hna lai caah khan soft drink kha va kun lawng in lak khawhmi kan si. Thingthei kha a nu nih a fale hmuh khawhnak level a chiah. Mah hin an eimi ai dang bak lai. Cucaah cun Bible carel kha Pathian tawnnak, Pathian nih Bible ca kan ton hna lai, Bible bia kan ruah hna lai kan timi si caah khan na rel hrimhrim nak ding caah khan cue ball bantukin na ihnak khan zong ah maw kau cia bang thia thai na thawh bak khan rel ti bantuk awt hau. Bawipa na sunparnak co seh. Hang kau ri ka mi sau la le ka lo sala he. Kan ta tuzan hi zeitin dak ai long pah rua. Eh kha. Culong hmanh si lo. Zeitin si kha upa pawl nan theih dih ko le rang rang cungah cun a ṭhu le thlarau nih vang nei tuah ti le va neih le a relmi cu Isaiah kong kha a rel cuahmah le mah cu lio ah cun Philip nih cun bia a hal le na relmi a sullam na hngal maw a ti ti na si caah okay cawnpiaknak a cohlangmi pa si ka ti mai pa hi. Na relmi sullam na hngal maw tiah hal cu bawi nih cun a thawh i aho tal nih chim lo ahcun zeitindah ka hei hngalh khawh hnga tiah le Philip nih rangleng cungah hong kai law ka sinah hong ṭhu tiah a sawm. Philip kha maw kha bawi nih khan Philip cu a thawh i profet nih hin aho kong dah a chim ka chim tuah tiah amah a hal. Philip nih cun a vun thawh i hi Baibal cu cang thawk in Jesuh kong thawngṭha kha a chim. Bawipa na sunparnak co seh. Mah mi pa hi biakinn a hung tlaihchan Baibal rel a duh lawng hmanh si loin cawnpiaknak a cohlang khomi a si. Hei ruah ahcun finance minister ka lio i Jesuh zultu tam cu status they have nothing ti vawlei rengrah ti ahcun pakhat hmanh nei lo cu. Mah nih cun na hngal maw ti hlah. Nan i hngal ko eh. Ti ding bak sa ai tong bal lomi si. Bawi cu thuam ṭha lai cu mu. Rangleng a zei ruang dah Baibal ca rel khawh timi khi a mongtu pa nih ca si. Baibal ca ai ṭial lo zong rel hai hngal cu. Mongtu neih lo rel ahcun lamping kal la cu mu. Bawi si cu. Hngal maw ti ka hngal lo ka cawnpiak ka ti le a cawnpiak le cohlan ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Mah hi zawn te hin Khrihfa nun a ṭhan khawhnak ding ca maw hiti hin kan chim ta tawn hmanh hna maw mi tampi cu kanmah nih kan cohlan ciami ri a um. Mah cu chim tiang an chimmi kha ṭha kan ti i kha pin kan van chim ahcun kan cohlang ti lo. Pathian ram kan kalnak ah cuticun a si awk a si lo. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Peter pakhat chim Peter cu Joppa khua ka ṭhu ko le thlalang ong pawng ah Pathian nih khan saram nung phun tling kha puan a kan tlau that la ei a ka ti le Bawipa Judah phung le hi Hebrew kan nunphung ei hlah a thurmi saram timi pei si cu ka ti ti kho. Bible ca hngal ciami cawnpiak kan cawnpiak hna maw? Bible ca hngal ciami cawnpiak maw? Pathian nih zeitin dah le keimah nih a thiang ka timi cu nangmah nih a thiang lo na ti kho lo. Muko magazine ka ṭialmi nan rel si ahcun Peter nih thlarau rianṭuannak hi tiang a si tiah ri khammi kha Pathian ri nih a lonh. Cucaah cun Bawipa ram kan kalnak ah hin lungthin kau in cohlan in kanmah ruahnak si loin kanmah nih kan ruaimi Bible si lo Bible nih kanmah nih kan hruai ding a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha a donghnak ah kan kal ding man um ti ma? Ee, a theimi thawngṭha ai nunpi colh. An vung zuang lengmang lio ah khan Ti tlawmpal a rak um hmun khat kha an phan i cu tikah Bawi nih cun aa thawh hika ah hin pei ti um ko hi zeitindah tipil in a ka don lai tiah a ti. Philip in ai thawh i na lung dihlak in na zumh ahcun tipilnak cu na in ko lai tiah a ti. Ka zumh Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si kha ka zumh ko tiah a ti. Rangleng cu an dirter an pahnih cun ti cungah an vung kal i Philip tipilnak a pe. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah i pa cu Pathian nih dawn lo awk ding a ṭha lo. Manh lo bu biakinn a ra, a lamhlat in biakinn a ra, conglawmh zong a tong lo, a poi a ti lo, a tlun pah zong Baibal ca a rel, a hei cawnpiak zong a si maw ti a hei cohlan khawh le a donghnak ah cun a theihmi kha tuah colh a ti. Tutan kan i tonmi hi Dr. Cung Lian Hung te a chimmi bantuk hna kan si cu balo si hna caah LBC kai pum la thei a pai zang Khrihfa upa pakhat nih kan tungzang ah thawng chimmi ṭha tuk ti la si maw Khika zawn te ka chimmi ka ṭha ka ti la a lu ai huat chet ai huat ka ngai ti lo aw kha bantuk kan si lo ti a si theihnak nih nun a sersiam lo nun ti bak nih kan nun a kan sersiam a si Bible ca kan tlaihchan cang ka ti mi na nun ti ahcun ka Pathian nih an bawmh bak lai. Biakinn ah ra u ka timi hi na nunpi ahcun Pathian nih a thlen bak lai. Hallelujah. Kan dihlak cang Bawipa nih chuah te seh. Amen.